Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Phungapam arat Mongol Sing Timung aphan ning kangsamsi chepaklang. Nijang Karbi Anglong Hamren PS keparlo Phungapam arat do-an thurpak pen Mongol Sing Timung aphan ning ingsamsepik an pusi Phungapam arat atum chepaklangpon. Ningkan ko-anlo ne vote kipi pen kepahai, bonta tovar mesen, dolong mesen nangpipo pu kachechak kaike aphong aphong do-olo. Sita non pu arni anta nangpi thekthe pusi hadak arong arat atum pen chethanpon. Dolong pusitame kim bor-idet, kimchit auto thela anta damdorde, laso adolong pensi Mongol Sing Timung chepindak-i aret puta rat atum pen ningjepon. Lahelo Morsing, lahelo Morsing EM sir, alangli netum aphan nangkechak. Gari dam me ma laso gari pon me. Do na damdorde. Thela gari damdorde. Le ko pulo Morsing Timung nangchepindak re lada. Thela na pondorde. Pindak re lani. Oh. Bike ke generator netum thang achiklo jing ju palongle. Thang jing palongle. Laso adolong ma kur kupeti ke igila Morsing Timung. Morsing sir, thongkep ta alangli ke. Opening kopi pulo thana chubai re. Opening pusitame na opening chua he. Lada Morsing Timung na opening ahile. Kopi lo nangchito he dai ke. Oh, apen chak ulo, chuning ri ulo. Labangso adim aphan hemso asap nang motorcycle anta tharun jo. Lahai motorcycle anta pondorde. Pono. Tharun. Oh. Le kopi pulo la chepindak re ke. Mongol Sing Timung, go back! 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 Angtong Ingti sir pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hemprek longle ti. Netum sangse. Hemprek longle ti. Netum sangse. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Mongol Sing Timung alangli kachechak tekang Phungapam arat do-an kejun chinglu chingthi alang mesen nangpipo pu, bonta pini arni anta nangpi un-elang. Kaiketa langbung langpet alangsi junnangbom lang puta rong arat atum pen chethanpon. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. Lo alangli aphrang tanmiti election ahut alangli laso tovar si vanglo, la nangtum daklo ma laso alangli jun ke pu. Laso alanglo sir netum ke pai avelo. Chinglu chingthi kadokave sarpimar sarmar sarpi sarpo ta netum ke daklo sir pu netum chepeklang dunlo. Pulote dak isi akarbar bonai de nang, isi ria bahar bonai de nang pu. Alangli ke laso alang nangchechaklo. Karbar ria bahar bonai nang pu. Alangli nangkechechak pen pini arni an netum theklongle. Ningkan kethom ningkan phli pleng alo. Seta alangli netum aphan angthang angkerap angthek ave. Morsing Timung sir, alangli chechak peme pu labangso alang he. Netum ke laso alang ke arve thelo den ke laso alang ke kachihu lo nang pu. Longchot bonai po pu alangli chechak kachechaklo, alangli kachechak labangso election aphrang Morsing sir, alangli vang pote labangso alang he. Nang opening vek nangpo. Laso alang he he. Nang opening vek nangpo. Alangli chechak peme ke, alangli ateroi. Town committee election hala alangli la teroi pemelo. Sitame labangso alang he aphan lang kanglo. Chechak kang pemelo. Pini nangtum, netum aphan nangkahumri apot, netum akduk, keduk, keso nangtum kadokave ta nangchinidunlo, netum Phungapam arat ke mentu pen one netum Morsing Timung aphan nangpehai seta pini arni an ta netum aphan thang avarsai netum pekthe, tovar puno, dolong puno, netum aphan nangpekthe. Lasi non election nanglelo, non kilik apor nanglelo, la kilik apor nangle ho, aphrang jongsi netum aphan sereng kever atovar netum aphan nangpedam longle pu netum ke vote pekthelo pusi netum ke Phungapam arat netum ke kachiningri dun. Athe netum aphan ningkan 15 Congress nangcharilo, non BJP ta alangli nangcharilo, nangcharilo, alangli MAC nangmandunlo. Seta netum ning kachethe abang ke, netum asar Morsing Timung nangrap-i mene pusi netum kachini, netum chokha lo. Seta pini arni an netum aphan nangrap-ik the kopi apotlo. Morsing Timung dak Phungapam arong vangve pinang ma netum along. Seta pini arni an alangli netum aphan nangkerap, Phungapam asar kesung lapu helo pu alangli chinilang. Netum pini arni ke netum ning kipunglo. Ning kipung ning kithi netum aphan ning kithi nangkok abang ke netum aphan tovar keme nangpedam longle. Netum a-EM netum aphan tovar pedam longle. Kopi apotlo lake. Alangli akesik, alangli netum aphan keduk kesung chini. Monit aphan inghon thek. Karbi akhei aphan inghon thek puta alangli netum aphan na, laso tovar nangpedam jophoji le. Netum aphan mesen tovar nangpedamji ke. Kopi apot alangli netum aphan pedamdedet. Netum ke lasi, netum Phungapam arat ke netum ning kipung. Pini non election aphrang jongsi na alangli nangklem-ekthe, nangklemkle, sereng kever tovar nangklem, nang bonai pipe pu netum ke, a-vote masi netum pipedetpo. Mongol Sing Timung aphan neli kaningje kangtung, mate kepu kangtung abang ke. Ahoklo, muhet pen, itum achikli atum ta ningjelo. Akesung, akeduk, mate akenangji ason ke dak planglo. Si Mongol Sing Timung a-politics ke, mane pine ok kaparhi damle parhi he aphrang, a-an kevar, mane abang ke chainong hi pen, ai, kopulo ho? Phek-e aduk patepo, varpo. Anke ok atum nangchodunpo, laso ahutsi kupdunpo. Dei? Ok kevar, ok kenep atum ke lahai a-policy dolo. Lason thakthak si Mongol Sing Timung ta non election nanglepo dokdok, election penap penap dei ke vote jokpo pulo tangte, inut banghini aphan 100 ba ong nailo 500 throk pipo. Anke latum pachinep pachineppo, pajokpo. Lapu pen loksi pahailo. Lasi labangso apoisa sike isi hini kecho pen ajoksi pini arni anta alangli netum aphan mek nangharlip bomlo. Lasi non ke Mongol Sing Timung a-politics ke nelitum ke nangnelo. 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 Mongol Sing Timung a-politics ason abang ke nelitum along ke kahijim pemelo. Si non ke nelitum aphan asong japo. Akemenei. Alangliphan keberthip kedong, kedong bokji. Ba kedong pulo. Kaperemdet khangjang kapevarsapji aphan ba. Arnam nelitum aphan ingjinso si nangtoilo. Amuka sar Angtong Ingti Kathar aphansi nelitum kadokave atum ta vote jokpo. Alangliphan ke pini pen ke kabidailo. Anchotlo. Howraghat constituency pen APHLC MAC candidate Sangpi Purnima Enghipi aphan Howraghat APHLC kekroi arat atum kangthum karne pen archopon. Niphai 27 arni bangso karcho ahut APHLC asai hem kimi tame ingpupon. Bangso along pachetongdun pen cheroktok amei lapen booth committee tame Dimasa arong along pedopon. Lapen bangso asong along prekjam asong pen APHLC along kachepa-okdun atum aphan tame Sangpi Rita Kramsapi, APHLC CC President Mukul Sorongsa, Binod Phonglosa, candidate Sangpi Purnima Enghipi atum pen dengpon. Mei along non MAC kachepate along Howraghat pen tame APHLC asong chepahaipon thekji lapen khei cheraikom, longri cheraikom thekji heihui alam sitame chethan chimunpon. হেৰাই গ'ল। এতিয়া বহুত দুখৰ কথা, মেপত, ইণ্ডিয়া মেপত আপোনালোকে চাব, তাতে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও, কাৰ্বি আংলং ইষ্ট ৱেষ্ট ডিমা হাছাও, এইটো লিখাটো তাত আঁতৰাই দিলে। বহুত বহুত দুখৰ কথা, কাৰ্বি আংলং ইষ্ট ৱেষ্ট তাত আঁতৰাই দি পেলাই, হেৰাই দি পেলাই, সেইটো মাত্ৰ ডিফু বুলিহে লিখা আছে। এইটো বহুত দুখৰ কথা, বহুত কান্দিবলগীয়া কথা। মনৰ দুখটো সেইটো কেতিয়াও মানে, কোনে আমাৰ দুখৰটো মুচিব? আমাৰ ঈশ্বৰ, আমাৰ ৰাইজৰ, আমি একলগে যদি আমি মিল প্ৰীতিকে কাম কৰিলে থাকিলে আমি আমাৰ Nelitum dak Howraghat pen rongsar atum pen ingkichithi ke thekdam long lapu-anlo. Laso aphrang tame nelitum rongsar amei pen ta chethan bombom chingvai bombom. Mo apor aholo pulote longri longpat kachesongvek lason alongsi itum jakong pidun nangji, cherapdun nangji pusi nelitum chethanlo. Lasi non apor nangle rohor abangke lasi itum dak Howraghat homosti along abangke la APHLC longri abang kachesong, laso asong alongsi cherapdunpo. Lapen lasi la Purnima Enghipi aphansi nelitum vote ta pipo. Lasi la Purnima Enghipi abangke nelitum arong asor lo, neli arong asar lo. Lasi alangphansi mei ning kachethe dolo. Lasi laso aphrang ke nelitum dak Howraghat abangke APHLC amonit abang kompik. Sitame a-candidate laphan declare det pen angbong abangke non abangke ladak Dimasa atum pen chenglok, BJP atum along kedun pen chenglok tame nangchitudunlo. Lasi Duarbagori BJP atum pen vote kerek amei kepadopon. Bangso vote kerek amei kepamanpon along Dadhora PS along pen 26 atum Congress pen BJP along nangchepa-okdun. Lason thakthaksi a-polling tin along ta kaprek kaprek asong pen vangsi BJP along nangchingbedun. Lasi lahai le langdamlo pulo tangte non iphong Karbi Anglong Autonomous Council kilik along ke Duarbagori along BJP candidate mate Richard Tokbi si haiji ma pusi rat atum pen ningjepon rinti. Lasonsi Malasi PS along sitame MLA Dr. Numal Momin, Deputy Speaker Assam Assembly sitame nangchetongdun. Lapen MLA aphan pherangke atum karjudun ahut nangkethandun ateng ke Duarbagori constituency along ke BJP si haivekpo pusi ningjepon. Lapen Duarbagori constituency angkang aphan kachingthur amo ason ason kedengponji aphan chesikdinglo pusi ningjepon. Lapu Malasi ME School along upgrade ponsi Junior College anta padoponpo pusi ningjepon. MLA pen Duarbagori constituency arat aphan BJP kepahai ponvekji aphan Richard Tokbi amen pen vote hangpi pon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Constituent atum financial akisung abang ke, atum iman, mane niji ver alam ke, sub center alam ke, do, sub center alam ke, mane apa mana ke dotang, samila, aphrang keklem kedam ahut chokchedet ason nangnaklo, amat revive needed, alam revive ason ni cancel. Ante la tovar. Phuloni constituency along ke-ongdung Congress asong abui kangrai pon. Phuloni hem Rongrang along songve mate Independent Thong Teron joining program amei dengponsi ke-ongdung Phuloni constituency arat atum labangso amei along cherap chetodunsi Congress pen bang pharo pho sose abangphu bangphi atum songve pen karjapdun Thong Teron along chepa-okdun. Laso along Congress General Secretary Lokho Kro sitame songve along chingbedun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Rupsing Teron zindabad! Rupsing Teron zindabad! Rupsing Teron zindabad! To choi po. আজি ফুলনিত নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থী হিচাপত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰা, প্ৰাৰ্থী হিচাপত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰা আৰু আজি মাছ জইনিং এটা মেল হৈ গৈছে। এই মেলত তৃণমূল কংগ্ৰেছৰ পৰা 2000 সদস্য সদস্য আমি আমাক নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থীৰ লগত চামিল কৰিছে, জইন কৰিছে আৰু বিজেপি সদস্য সদস্য আমি প্ৰায় 1500মান জইন কৰিছে আৰু কংগ্ৰেছটো এটা ছেট উঠাৰ পৰা ফুলনি সমষ্টিত গোটেই ছেটটো কংগ্ৰেছে আমাক জইন কৰিছে। এতিয়া চব জইন কৰাৰ পিছত আজি এটা সমাৱেশ পাতিছোঁ, এটা মাছ ৰেলী হিচাপে আমি পাতিছোঁ। এতিয়া আপোনালোকে দেখিছে, হাজাৰ হাজাৰ মানুহ গোট খাইছে আৰু আকৌ টিএমচিৰ পৰা আৰু 2000 আহিব বুলি টিএমচি জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীয়ে কৈছে। আৰু যদি পুনৰ আকৌ যদি আহে, যে তেনেকুৱা মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰামটো আকৌ হ'ব। বিচাৰৰ প্ৰাৰ্থী মই জনাম, মাতিম, তেতিয়া আকৌ মই সংবাদ মাধ্যমৰ আপোনাৰ এই 12 নং ফুলনি সমষ্টিৰ পৰা আপুনি এই টিকট পাইছে, ইয়াৰ আপোনাৰ প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা হিচাপে কোন থাকিব বুলি ভাবে আপুনি? তাত 12 নং ফুলনি সমষ্টিত হিচাপত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা বুলি কোৱাটো হ'ল যে মোৰ লগত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব বিজেপি। কিন্তু বিজেপিয়েও মোৰ লগত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব নোৱাৰে। আৰু বিজেপিয়েও কমচে কম নাই নাই হ'লেও মোৰ লগত 50% ভোট কমিব। মই নাই নাই হ'লেও মই বিপুল ভোট লৈ আমি জয়যুক্ত কৰিম। মই আশাবাদী। আৰু মই ডাটা যিটো কালেক্ট কৰিছোঁ, পাহাৰলেন এৰিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বৰবিল, উত্তৰ বৰবিল আৰু 28টা PS, 28টা PS, গোটেই PSত আমি 70%, 60% আমি ভোট পাম বুলি আমি জানো। আৰু 100% মই জিকিছোঁ আৰু 100% জিকিম আৰু বিপুল ভোটৰ পৰা আমি জিকিম।